Antigo cemiterio de Lugo foi construído un arquivo. Neste hai libros e documentos valiosos, deles de especial importancia para un home. O libro foi destruído. El é capaz de facer calquera cousa para obtelo, ata matar.